Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahme lena illa ma fahemtena inneke entel cevadul kerim. Esselamu aleykum, sayğılı seyircilerimiz. Kene de Ne içün acaba rubrikasında sizlernen berabermiz ve kene de bazı batıl inanışlarğa, hurafelerge ve sizden kelgen suallerge cevap bermege tırışamız. Onların dinnen bağlantısı barmı, yoqmı, onı açıqlamağa tırışamız bu programmızda. Ve sizden kelgen sualleriñizge cevap beremiz. Bugün de bizge öyle bir sual soraldı. Soraylar, deyler ki, aytalar ki, insan ayağına basma olmay, ne içün? İnsannıñ hiç bir yerine basma olmay aslında baqqanımız vaqıt. Çünki bütün bizim azalarımız Allahu Tealâdan bizge emanettir. Ve ayaqlar da eñ balaban emanetlerden birisidir. Bir keresinde bir adam yolda kete eken ve böyle sovuq havalarda tüşüne eken, kete eken ki, ya menim ayaqqabılarım eski, Ya yañı ayaqqaplarım olsaydı dep tüşüne eken. Ondan soñ yolda baqsa, bir tane adam ayaqsız otura. Yani ondan soñra dey ki, Ya Rabbi, şükürler olsun, menim ayaqlarım bar dep. Ayaqlar kerçekten balaban bir nimettir ve kimseniñ ayağına basmağa olmay, çünki kerçek manada eger birisiniñ canı ağırtacaq olsañız, siz günahqa kiresiñiz. Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ sahabeleri Yolda yürügenleri vaqıt baqa ediler, yolğa bir böcek, bir qırmısqa yoqmı, oğa basmayım, onıñ canı ağırtmayım, dep tüşüne ediler. Biz de musulmanlar olaraq, İslâmnıñ ahlâqı olaraq bunı bilmek kerekmiz. Lâkin mında açıqlamaq istegenim başqa bir şey, çünki sual bunen bağlı degil. Bilemiz ki, bu bizim kültürimizde degil, bu başqa inanışlardan, başqa dinlerden, başqa milletten bizge kelgen şey. Deyler ki, birisiniñ ayağına bassañ, o vaqıt onıñ qısmetini kesesiñ. Onıñ yolunı kesesin degen şeyler bar. Ağalarım, dinimiz boyunca birisiniñ ayağına bassañız, afu tilersiñiz, bir afu tilersiñiz, kerçekten afu sorap da, Allahu Tealâdan bağışlanuv tilersiñiz, eger ayağını, canını böyle ağırtqan olsañız. Lâkin hiç kimseniñ yolunı kesip olamazsıñız, hiç kimseniñ qısmetini, rızqını kesip olamazsıñız. Çünki bunlar episi yazılıdır, bunlar Allahtandır. Onıñ içün bir adam buna inanıp, yolunda devam etse, ayağına da bassalar, başqa tekme de vursalar, hiç bir şekilde onıñ qısmetini kesip olamazlar. Bunıñ yanında bir başqa yañlış inanış bar ki, o da bizim milletimizge ve musulman milletlerine böyle yayılğan nasıl bir şey. Mına bilemiz ki, Allağa şükürler, mına şu vaqıtlarda bir çoq nikâhlarımız keçe ve kerçekten de yaşlarımız evlene, öz Vatanımızda yañı-yañı qorantalar peyda ola, hasıl ola. Ve öyle bir inanış bar ki, o da yañlıştır, dinnen iç bir bağı yoqtur. Deyler ki, işte nikâh vaqtında, nikâh sırasında, işte apay aqayın ayağı üstüne bassa, o vaqıt evde onıñ sözü ötecek eken, keçecek eken. Bu da yañlış bir inanıştır, buna baqmay ağalarım. Kerçekten de öyle bir batıl şeylerge inanmaq olmay, bunıñ yanında da günahtır öyle şeyler yapmaq. Onıñ içün hiç kimseniñ ayağına basmayıq, diqqat eteyik, amma basqan da olsaq, biz onı yaman bir niyetnen yapmağanımız içün Allahu Taalâdan bağışlanuv tileycekmiz, öyle balaban bir günahı, ayıbı ya da qorqunç bir neticesi yoq bu işniñ. Ola bile öyle şeyler, amma biz musulmanlar olaraq diqqat etecekmiz ki, hiç kimseniñ ne ayağına basacaqmız, ne canını ağırtacaqmız, ne de er angi bir başqa bir vucut azasını acıtacaqmız. Allahu Teala cümlenizden razı olsun. Allah'ın selâmeti, bereketi üzerinize olsun. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.